ástandi, hvað þýðir það? Kom maður utan úr heimi, inn í lífið þitt? Hundruð stúlkna voru sendar í vist eða á vinnuhæli á tímum hernámsins á Íslandi vegna samskipta sinna við hermenn. Heimildarmyndin stúlkurnar á Kleppjársreykjum sviftir hulunni af myrkum kafla Íslandssögunar. Henni var ekki fyrirgefið, samfélagi fyrirgaf henni aldrei. Það var alltaf, þetta fylgdi henni alltaf, alla tíð, hversum hún fór. Ég tel að það hafi í rauninni aldrei farið fram hér aðrarins persónu njósnir fólk eins og fóru hér fram á stríðsárunum og beindust gegn konum í Reykjavík. Stúlkurnar á Kleppjársreykjum, lauslæti og landráð, ný íslensk heimildarmynd eftir Ölmu Ómarsdóttur, sýnd 8. til 11. október í Bíó Paradís.